Nos a celebra Dia di San Juan Dera Gai aki na Parke Nacional Arikok, specificamente den e Hòfi Shon Shoko cu ta na entrada banda drechi di e Parke Nacional. E actividad aki a cuminsa cu e idea caminda cu despues cu nos a bin cu e muchanan pa conoce e Cas di Torto, nos a awor a acerca dor di Salvador Franca ey ta hopi tempo cu bo no a haci un otro actividad aki na di Dera Gai. Antes e tabata masha bunita mes ariba den aña 2010 y 2014 cu nos a haci el y ta desea pa nos a ripiti el. Pues pa e cu esey tambe nos a manda puntra si esaki por ta posibel y sigur cu si e portanan habri un biaha mas di Parke Nacional Arikok pa asina nos por celebra e actividad aki. Pa nos cliente esaki ta un bunita actividad pasobra pa nan esaki ta haci nan recorda e temporada antes caminda cu ta tin cosecha na Aruba y e cosechanan ta ta grandi. Awa ta ta yobe den e temporada y awor aki nan den e temporada aki di San Juan nan ta duna danki pa e cosecha ricibi y esaki ta ta un fiesta familiar y no solamente un fiesta familiar pero tambe un fiesta antes den sabananan grandi caminda tur bisiñanan ta ta bin hunto y esaki ta un cos hopi significativo pa nos grandinan cu ainda ta ey hunto cu nos pa asina nos por hereda e actividadnan aki y sigui cu nan den futuro. Nos intencion pa bin akinan na parke tabata un momento tabata hopi bon mirando cu nos tin un dushi brisa awe tambe y tur nos clientenan a pasa bon. Nos tin un grupo musical cu tambe di Favi cu a train specialmente pa esaki. Nan ta un grupo ya existente caba cu den añanan nan a sa toca diferente actividadnan pa Pasco entre otro. Pero pa esaki tambe nan a dedica sinku siman largo ta train pa nan por a presenta awe y pone dushi ambiente den e parke Arikok. Tanto pa nos clientenan, pa e team di Favi, pero tambe pa tur e bishitantenan y e team di Parke Arikok mes tambe cu a yuda nos. Pasobra e Park Rangers Ensemble ta tur around y nan ta gusta e actividad aki den e parke. Mi kier a gradici Fisherman Hut cu a yuda nos cu e parti di cuminda, tambe nos boluntarionan tambe cu semper ta gusta keda anonimo, pero nan tambe a yuda nos cu snacks. Ku tur esaki pa e ku e dia aki i tambe Parke Nashonal mes na Salvador Franca na Meneer Tyson ku a habri e portanan pa nos por a bin selebrá akinan i na henter e tim di Favi ku a koperá huntu pa asina nos por a hasi un otro aktividat eksitoso pa nos klientenan. Esaki ta E Arubiano, bo website.